príncipe se han hecho como signo de amor y de que siempre se defiende en el nombre del Padre, y del Hijo y del Espíritu Santo. Queridos hermanos, brindemos un fuerte aplauso a los nuevos esposos. Ahora sí, la mujer está la respuesta. ¡Bravo! ¡Viva los novios! Vamos a hacer el compromiso. De pie, todos, por favor. Hermanos, ahora les oremos por esta niña que va a ser bautizada por sus padres y padrinos y por todo el pueblo santo de Dios diciendo: te rogamos, oídos, te rogamos, oídos, para que esta joven participar en el misterio de la muerte. Para que con el bautismo y la confirmación le hagas fiel discípula tuyo, que dé testimonio del Evangelio en el mundo, roguemos al Señor. Para que a través de una vida santa lleguen al reino de los cielos, roguemos al Señor. Para que los padres y padrinos sean ejemplo de fe viva para esta niña, roguemos al Señor. Para que Dios guarde siempre en su amor a estas familias, roguemos al Señor. Para que renueve en cada uno de nosotros la gracia del bautismo, roguemos al Señor. Vamos a hacer las letanías y decimos: ruega por nosotros. Santa María, Madre de Dios, San José, Esposo de la Virgen, San Juan Bautista, Santos Apóstoles Pedro y Pablo, San Francisco de Asís, Santa Clara de Asís, San Antonio de Padua, Santa Marianita de Jesús, Santo Hermano Miguel, Santa Narcisa de Jesús, todos los santos y santas de Dios, ahora con la oración para que Dios fortalezca la vida de este joven que será lavada del pecado original con el agua del Espíritu Santo, siga su bien en Cristo y vive adelante. Dios Todopoderoso, descendió del tiempo al mundo para librar de la dominio de Satanás, espíritu del mal. Vamos a ser arrancados de las tinieblas de la reina de luz admirable. Te pedimos que esta joven, lavada del pecado original, se templo tuyo y que el Espíritu Santo habite en ella por Cristo nuestro Señor. Ahora vamos a hacer la unción con el óleo de los catecúmenos y el pecho del agua. Para que el poder de Cristo Salvador te fortalezca, te unjo con este óleo de salvación, para que en nombre de Jesucristo, Señor nuestro, te vive y reina por los siglos. Ahora vamos a hacer la bendición del agua. Dios Todopoderoso, que realizas tus sacramentos, obras admirables con poder visible, de diversos modos descendiendo de tu agua para significar la gracia del bautismo. Oh Dios, cuyo espíritu en los orígenes del mundo se sabía sobre las aguas, para que desde entonces consiga el poder de santificar. Oh Dios, que incluso en las aguas comerciales de diluvio, prefiguras el nacimiento de la nueva humanidad, de modo que la misma agua pusiera fin al pecado y diera origen a la santidad.
Oh Dios, que hiciste pasar tiempo por el mano para los hijos de Abraham, para que el pueblo de Israel esté dentro de tu palabra por la imagen de la familia de los bautizados. Oh Dios, tu hijo es el bautizado en el agua de la Jordán, confío por el Espíritu Santo, por el perdón de la cruz, que había desposado agua a poco con la sangre. Y después de su resurrección, mandó a los apóstoles, vayan y hagan discípulos de todos nosotros, bautizándose en nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Dile ahora la milésima oración, y a ver, María, la fiesta del bautismo, que está ahora recibiendo por el Espíritu Santo, la gracia de tu Hijo, para que el hombre creado de imagen y limpio el bautismo muera con el viento. Estoy dispuesto. ¿Están dispuestos a recibir de Dios responsable y amorosamente los hijos y educarlos en una línea triste de la Iglesia? Sí, estoy dispuesto. Sí, estoy dispuesto. No hay nadie que se ponga lo que no, ¿verdad? Así pues, ya que quieren establecer entre ustedes la Santa Alianza del matrimonio, unan sus manos derechas y expresen su consentimiento delante de Dios y de la Iglesia. Yo, Jorge Muñoz Caiza, te acepto a ti, Madre de María Bautista Humán, como mi esposa, y prometo serte fiel en las alegrías y las penas, en la salud y en la enfermedad, y amarte y respetarte todos los días de mi vida. Yo, Madre de María Bautista Humán, te acepto a ti, Jorge Muñoz Caiza, como mi esposo, y prometo serte bien en las alegrías y en las penas, en la salud y en la enfermedad, y amarte y respetarte todos los días de mi vida. Gracias.
por Cristo, con Él y en Él, a ti Dios Padre omnipotente, en la unidad del Espíritu Santo, todo honor y toda gloria por los siglos de los siglos, fieles a la recomendación del Salvador. Y siguiendo sus divinas enseñanzas, nos atrevemos a decir: Padre nuestro, que estás en el cielo, santificado sea tu nombre, en tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Thank you.
No me escupan. No se me escupan.